Ni mynd i'r byd addysg nesa, Cyngor Ceredigion yn coeddi ddoe, neu'r Cabinet yn cytuno I gynnal ymgynghoriad ynglyn â chai pedair ysgol wledig. Dyma'r ysgolion I chi, ni sôn amdano fe cyn y cyfarfod, Craig yr Wylfa yn borth ysgol Llanfiangel y Creiddin, ysgol Sir John Rhys ym Mhonterwyd a Llangwyrifon hefyd. Ond mae Cymdeithas y Iaith yn bwriadu cwyno'n swyddogol I Llywodraeth Cymru yn dweud bod Cyngor Ceredigion ddim yn cyflawni ei dyletswyddau addysgol yn dilyn y penderfyniad yma. Bydd Ffred Ffransis gyda ni yn y man, un oedd yno, yn protestio ddoe. Yn cyn hynny, mae'r cyngor yn dadle bod niferoedd yn gostwng a bod y gost fesil disgybl yn yr ysgolion yn uwch na'r cyfartaledd ar draws Ceredigion. Mae'n gyfyn gyngor go iawn yn ôl Wyn Thomas, aelod y cabinet sy'n gyfrifol am addysg. Dwi'n notebol i'r cyngor am chwilio arbedion ar draws y cyngor. A mae fe'n ddyletswydd arnau I fwrw mlaen ar papurau hyn heddi. Er mor anodd mae'r penderfyniadau. Dyna chi Wyn Thomas fyna aelod y cabinet ymgyrchwyr oedd gymaint o'n nhw yno ddoe yn mynnu bod yr ysgolion yn rhan ganolog o'i cymunedau. Dyma I chi ambell I lais o'r rheiniodd tu allan y siambr y cyngor yn Aberaeron. Mae'r dirywiad yn mynd I fod, mae'r effaith yn mynd I fod yn anferth. Ni eisiau cadw'r Gymraeg yn yr gymuned a bobl ifanc yn y gymuned I gadw I'n fyw. A mae'n ffynnu dyn ni yn Llangwrfon. Mae'n mor bwysig bod ysgol yn agos yn lleol. Da ni'n siomedig iawn, ond da ni'n mynd I ymlad I achub ysgol. Y rhieni yn barod I frwydro felly yr ymgyrchwyr, a fel o'n I sôn, felly hefyd Cymdeithas yr Iaith, roedd Ffred Ffransis yno, ymhlith y rhai oedd yn protestio ddoe, a mae Ffred gyda ni nawr. Croeso ato ni, Ffred, yn gyntaf, gael I sôn, oedd hi'n teimlo gymaint o bobl yn ddoe, yn amlwg o teimladau cryf iawn yn o ddoe. Oes, a dyna yw dacre pethau. Oes gymaint y consensus hefyd hyd yn oed arweinydd y cyngor yn gweud yn cyfeirio at adroddiad Simon Brooks, y Comisiwn Cymunedau Cymraeg yn tynnu sylw at pwysigrwydd ar ysgolion pentrefol Cymraeg ac dylai pawb uno I roi pwysau ar y Llywodraeth I roi cyllid teg at I sicrhau dyfodol. A cwestiwn yw, pam nad yw'r cyngor yn cydweithio gyda'r holl bobl brwd mae mae'n gymaint o ddifeterwch yn y noes ysni yn y trach na bygws cael ysgolion a creu rhaniadau yn syth. Mae mor anffodus bod hyn yn digwydd. Just o ran Cymdeithas yr Iaith, yr cam nesa o ran chi, mynd ati gwyno'n ffurfiol o ran y cyngor, wedi mynd yn erbyn cod Trefniadaeth Ysgolion Llywodraeth Cymru. Bydd hwnna'n rhywbeth newydd I lot fawr o bobl. Chod, beth yw sail hynny? Pam hynny felly? Wel, mae cod Trefniadaeth Ysgolion a'r graffiad newydd yn 2010 yn sefydlu yr egwisor hollol syml bod rhagdib yn erbyn cae, bod rhaid I unrhyw cyngor wrth penderfynu ar ddyfodol ysgolion edrych I ddechrau ar bob posibliad I cadw'r ysgolion gwledig sydd ar rhestr yma, pedair ysgol, mae'r rhestr swyddogol y Llywodraeth i'w cadw nhw ar agor ac i'w datblygu nhw. A dim ond os yw popeth arall na'n amhosib, dylid fynd ati I gynnig I cae nhw. Wel, ych wedi clywed gan Wyn Thomas, mae gwrthwyneb mae cyngor wedi wneud. Yr hyn maen nhw wedi gwneud yw edrych ar yr ysgolion yng nghyd-destun sydd wedi gwneud chydig o arbedion yma cacw ar gyfer y cysideb. Mae hwnnw'n gwbl groes i'r cod. Mae wedi bod yn ymarferiad swyddfa, dyn nhw wedi ymweld ar ysgolion, dyn nhw wedi trafod gyda'r pobl yn yr ysgolion yr holl atebion amgen a posibiliadau eraill ac eto maen nhw wedi penderfynu mynd at ymgynghoriad statudol ar y gynnig I cae ysgolion. Mae hwn yn anghyfreislon yn ôl y cod. Mae'n rhaid trafod yr holl opsiynau yn geiriau'r cod tra bod cynigion ar gam ffurfiannol. Nid yw cyn ffurfio'r cynnig. Mae nhw'n ffurfio'r cynnig gyntaf I gae ac yn gofyn nawr i'r ysgolion I gyfiawnhau bydolais a esbonio pam na ddylid I cae nhw. Nid yn y ffordd o gael partneriaeth.
O ran safbwynt y cyngor, maen nhw'n sôn am niferoedd yn disgyn. Mae'n siŵr bod chi wedi clywed hyn i gyd hefyd, yn rhaid gweld cwymp pellach yn y dyfodol. Mae'n sôn am pryderon am iaith Gymraeg. Bydd y plant dal yn mynd i ysgolion Cymraeg hefyd, yn teithio'n weddol lleol, a cost hefyd fesul disgybl yn uwch. Beth am hynny i gyd? Mae'r hyn i gyd yn eto'n dadleuon generic yn erbyn pob ysgol wledig, ac mae'r cod yn dweud nad oes dim modd trin ysgolion, felly mae'n rhaid cael astudiaeth cydwybodol o ddifri ynglyn â sefyllfa pob ysgol unigol. O ran cost y ddisgybl, wrth gwrs bod pob gwasanaeth postio llyser un dybeth, mae'n ardal wledig llai poblog yn mynd i fod yn fwy costus y pen nac mae'n ardal drefol, ond mae llai o wasanaethau mewn ardaloedd gwledig, felly mae'r gwariant cyfan y pen yn llai mewn ardaloedd gwledig. A'r beth arall, maen nhw'n gwari arian mewn nifer o'r pentrefi yma. Ac os byddwn ni'n sôn am yr effaith ar yr iaith, dwi ddim yn ddigon bod disgyblion yn cael eu trosglwyddo at ysgol arall, y blam i ysgol ei hunain sy'n hefyd yn dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Dyna cysylltu'r Gymraeg gyda'r ysgol yn unig. Rhywle fel Siangwyrfon, y Gymraeg yw iaith naturiol y iard chwarae, felly, yn Siamihangel y Creusin. Yna 10 mlynedd drwysau, does dim un trwy, dim ond 2 ddisgybl, mae'n 10 mlynedd sydd wedi mynd ymlaen at ysgol penweddig, yr gaddysg uwchradd Saesneg. Mae'n ni gyd wedi dewis addysg Gymraeg. I ddod yn y bors yr ysgol yw ffocws yw Cymraeg dod pentre bors, ac yn Pontherwyd, sy'n mynd ma'n arall i'r cymuned gymuned cyfarfod. Mae'r adroddiad y Comisiwn Cymuned yn Cymraeg wedi dangos mor bwysig yw'r ysgolion os ni am datblygu'n cymunedau Cymraeg. Mae angen ni uno gyda'n gilydd, ac mae'n y cyfle i'r pwyllgor graffu addysg sy'n mynd i edrych ar hyn ar y 60 i argymell i'r cabinet edrych o'r newydd ar hyn a penderfynu cael arwain trafodaeth trwy'r sir a sut ni ddatblygu addysg wledydd Gymraeg a mynd yn unol at y Llywodraeth wedyn yn edrych na bod y gwrs daro yma. Dyna ni. Wel, diolch yn fawr iawn am ddod ymlaen, Ffred, ni'n gwerthfawrogi hynny yn fawr. Fel eich ychydig, ni wedi cael ymateb gan Llywodraeth Cymru sy'n gweud dyn nhw'n methu wneud sylwadau ar gynlluniau gau ysgolion oherwydd y posibilrwydd y bydd yn ofynnol i nhw wneud penderfyniad yn hwyr neu'n hwyrach, a wedi wneud cais o ran Cyngor Ceredigion ddim wedi cael ymateb o ran hynny.